Masih di Habar Prima. Dalam rangka memeriahkan event Banjarmasin Sasirangan Festival tahun 2019, berbagai kegiatan pun dilaksanakan oleh pemerintah Kota Banjarmasin, salah satunya pelatihan sasirangan dengan teknik penggunaan pewarna alam nang digelar oleh Dewan Kerajinan Nasional Daerah Banjarmasin. Dalam rangka memeriahkan event Banjarmasin Sasirangan Festival tahun 2019, berbagai kegiatan dilaksanakan oleh pemerintah Kota Banjarmasin, salah satunya pelatihan sasirangan dengan teknik penggunaan pewarna alam nang digelar oleh Dewan Kerajinan Nasional Daerah Banjarmasin. Pelatihan nang diikuti puluhan pengrajin milenial maupun UMKM ini dilaksanakan di UKM Center Banjarmasin Sasirangan, Jalan Ahmad Yani Pal 4,5, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 7 Maret 2019. Jadi kaum milenial ini satu adalah bagaimana cara kita memenangkan pertarungan perdagangan di tekstil dan produk tekstil dengan menggunakan zat pewarna alam yang ramah lingkungan. Ya. Yang kedua, Anda tidak akan pernah berdosa ketika Anda nanti menggunakan zat pewarna alam untuk industri Anda. Karena Anda tidak akan menciptakan racun-racun yang berbahaya untuk anak cucu kita. Tetapi manakala ketika Anda sudah menggunakan zat warna kimia, Anda pasti akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengrajin sasirangan asal Jogja, Henry, wayah ditakoni Prima TV usai pemaparan menyatakan, pelatihan ini dilakukan bertujuan untuk mengenalkan kepada pemula pengrajin kain sasirangan dalam pembuatan kain sasirangan menggunakan pewarna tumbuhan alam. Karena selawas ini banyak didapati bubuhan pembuat kain sasirangan menggunakan bahan sintetis atau bahan kimia sebagai pewarna. Menurut Henry, bahan kimia ini berbahaya untuk kulit karena bisa menimbulkan gatal-gatal. Selain itu, hasilnya pun kada selembut dari bahan pewarna alami. Henry pun berharap pelatihan ini nantinya bisa diterapkan oleh bubuhan pengrajin kain sasirangan untuk terbiasa menggunakan bahan pewarna alami dalam proses pengolahan. Ini untuk pemula, kita sudah kenalkan dengan zat pewarna alam dari tumbuh-tumbuhan. Tumbuhan mangrove, kemudian tumbuhan indigofera, ya, biru dan kuningnya itu juga cerah tapi lembut. Ini untuk proses pelatihannya dari awal ya Pak, dari pewarnaan yang Ya, dari mulai mordanting. Jadi inti daripada pewarna alam itu harus menggunakan proses yang namanya mordanting. Dalam pelatihan ini diberikan pemahaman mengenai penggunaan pewarna alami dari tumbuhan pohon mangrove.